Maannakkut immiussinerput aallartippoq. Piffissap ingerlanerani una immiussaappat isiginnaarsimagukku imaluunniit immiussineq maannakkut peqataasimaguit, pingaaruteqarpoq pappilissamik allassutissamillu arlaannik peqarnissat, naggataatigut aatsaat apeqqutit iserfigiumaaratsigit. Maannakkut tusarfigisassat piffissami tulliuttumi aammalu piffissami ingerlatsiareersumi annertoorujussuarmik sunniuteqariartorluni ingerlatsilereersoq. Aatsaat taama pitsaatigisumik tunuliaqutaqarluni toqqammaveqarluni ingerlatseriaaseq iserfigisussaassavarput. Taamaattumik tusarfigisassat, PLC Ultima maannakkut ukiuni arfineq-marlunngulersuni pioreersoq. Taamaalilluni ukiorpaalunni nunarsuatsinni annertoorujussuarmik sunniuteqarnissamut piareersaleruttortoq. Aatsaat aallartilluaqqileruttornerata, ingerlalluaqqileruttornerata nalaani aamma illit peqataasinnaanerit massakkut tusarfigisussanngorpat. Assigiinngitsunik imaqarpoq, assigiinngitsorpassuarnillu ataqatigiissunik, pissuseqatigiit ataqatigiissunik imaqarpoq. Kisianni maannakkut pingaarnertut saqqummiunneqartussaq tassa PLCUX mintingimik taaguuteqartoq. Nammineerluni PLCUX-inik sanaartorsinnaanermut periarfissaq tusarfigisussanngorpat. Taannali tikippallaartinnagu eqqumaffigisassavut assigiinngitsut takoqqaalaariartigit. Eqqumaffigisassat pingaarnerpaat tassaavoq illit nammineerlutit aalajangertussaavat una saqqummiussaq ilinnut tulluartuunersoq aalajangiffigissallugu. Erseqqissaatigissavarali ataatsimilluunniit aningaasaqarnikkut imaluunniit digitalimik kryptonilluunniit aningaasaqarnikkut siunnersuisartuunnginnama. Taamaallaalli maannakkut paasissutissat pigilersimasakka, paasisimasakkalu aallaavigalugit ingerlatitseqqinneq uani siunertaralugu saqqummiineruvoq. Nammineerlutit aalajangertussaavat una illit soqutiginerlugu imaluunniit tusariarlugu arlaannut skuffimut matusartumut ilisinnaavat. Nammineq aalajangissavammi una peqataaffigerusunnerlugu. Massakkut nunarsuatsinni allanngoriartorfiusumik pingaartumik ukiuni kingullerni, ukioq manna assersuutigiinnarlugu nunarsuatsinni ineriartorneq masukkatigilerpoq. Digitalimik aningaasat pigineqartut taakkuupput nunarsuatsinni piffissami tulliuttumi annerpaamik atugaaleriartortussaasut. Taamaalillunimi naggataani nunarsuatsinni aningaasaqarnerup, aningaasarpassuarnik nuussiuartarnerup allanngoriartornera aamma illit piffissami tulliuttumi annertuumik iluanaaruteqarfigisinnaallugu ingerlasinnaaqquttoorputit. Maannakkummi assigiinngitsorpassuit suliffeqarfissuit angisuut, soorlu Samsungitut ittut, Goldman Sachs, taakkuupput immaqa nunatsinni annerusumik tusaamasartakkagut. Taakkua aningaasaqarnertik digitalinngortikkiartuaarlugu maannakkut aallartileruttorput. Taakkuinnaanngillammi aamma nunat assigiinngitsut digitalip silarsuaanut aningaasat digitalimik pigineqartut Bitcoinit allallu akuerisaasumik akiliutitut atorneqalereernikuupput. Suliniuteqartorpassuit assigiinngitsut nunarsuatsinni aningaasaliisoqartartullu annertuumik piffissami tulliuttumi uani aallarteqataanissaat naatsorsuutigissavarput. Taakkununnga assersuutigisinnaavarput maannakkut nunarsuatsinni pusuinerpaatut inissisimasoq Elon Musk. Aningaasarpassuit atorlugit aningaasaliisoqartarnermi siunnersuutini assigiinngitsunik saqqummertarnermini annertoorujussuarmik sunniuteqartarpoq. Taassumalu digitalimik aningaasat pigineqartut tunuarsimaarfiginni pigisaminut ilanngunnikuuai. Taamaalilluni piffissami kingullermi annertoorujussuarmik iluanaaruteqarnikuuvoq ilaalluni. Suliffeqarfillu una tusagassat 2016-imi Schweizimi pilersinneqarnikuuvoq. Tassani blockchainip iluani suliniutit assigiinngitsut minnerpaamik aqqanerlit naammassineqarnikuupput. Nunarsuaq tamakkerlugu maannakkut sisamanik allaffeqarfeqarpoq. Taamaalillunilu piffissami kingullermi ukiuni arfineq-marlunngulersuni maannakkorpiaq inuit 1,5 millioninik amerlassuseqartut atuisuusut peqataaffigisinnaavatit aamma siammarsaaqataanermut ilaasinnaallutit. Piffissallu ingerlanerani nunarsuatsinni digitalinngoriartuaarnermi aningaasani pingaaruteqarluinnartutut inissisimasoqarnissaa piffissami tulliuttumi tusarfigisussanngorpat. Tunuliaqutaasorlu uangalu suliffeqarfimmik pilersitsisuusoq Alex Reinhardt aningaasaqarnikkut assigiinngitsorpassuartigut suliniuteqartarpoq. Ukiullu ingerlanerani minnerpaamik iluatsilluartumik angusaqarsimanera piffissami tulliuttumi aamma tusarfigissavat. Maannakkullu torrallalluinnagaasa ilagisaat maannakkut tusarfigisussaavat. Suliffeqarfippassuit 30 sinneqartut aningaasaliiffigeqataaffiginikuuai. Taakkunanngalu 100 million euro sinnerlugu iluanaaruteqarnikuulluni. Maannakkorpiarlu ilitsersuussarnermini minnerpaamik inuit 150.000 ilitsersuunnikuuai aningaasarpassuarnillu iluanaaruteqartinnikuulluni ukiut arfinillit ingerlaneranni. Taakkuinnaanngitsut nunarsuatsinni aamma kryptop silarsuata inissisimanerani Maannakkorpiaq sunniuteqarnerpaanut qulit akornanni ilaavoq. Taamaattumik aningaasaqarnikkut kryptollu silarsuaani ilisimasaqarluartumik tunuliaqutaqarluni ingerlatsineq pisortaaneq taamatut inissisimatillugu, pilersitsisoq taamatut inissisimatillugu uummataalu suliffeqarfimmut annerusumik qitiutitsinngitsoq. Tassaniikkamimi maannakkut tusarfigisassat aningaasat ukioq manna januaariminngaanniit oktoberi ilanngullugu 1 milliard euro sinnerlugu isertinneqarnikuupput. Taakkunanngaanniit 700 million sinnerlugit atuisunut tamarmik utertinneqarnikuupput. Tassaniippoq pilersitsisuusup uummataa, nunarsuarmi aningaasaqarnikkut inuit imminnut napatissinnaasut amerlasoorpassuit piffissami tulliuttumi anguniarneqarpoq. Anguniakkani pingaarnerpaaq tassaavoq ukiumi nutaaminngaanniit qaammammut 1 milliard euro kaaviiaartinneqartarumaartoq. Taamaalillutalu 10 millioninik atuisuusugut amerlassuseqalernissarput. Taannalu assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutsersorlugu pilersaarusiorneq ingerlaleruttorpoq. Aammakkumi assigiinngitsut maannakkumi iluatsereersimasai. PLCU Ultima økosystemia, imaluunniit pissuseqatigiit ataqatigiissut. Tassa layer 1-imik blockchainimik pigisaqareerpoq. Nammineerluni blockchaineqareerpoq. Taamaalilluni assigiinngitsunik allanik tunuliaqutaqanngikkaluarluni nammineq pigisamininngaanniit blockchainiminik ingerlatsilereernikuuvoq. Soqutiginarluinnartut ilagisaat tassaavoq PLC debit card. Kryptot aningaasat, imaluunniit aningaasat nalinginnaasut atorlugit immersinnaasarput. Pundit, tuluit pundii, euro, Amerikkarmiut dollarii, yeni, yuani, allallu pingaarnerit, tassunga ikineqarsinnaapput, taakku saniatigut Bitcoini, Ethereum, PLC Ultima, PLCUX, allallu pingaarnerit tassunga tamarmik ikineqarsinnaapput. Illit Mastercard akuerineqarfiani sumiluunniit nunarsuatsinni una korti atorsinnaavat. Taakku saniatigut Platin Deal, tassa e-commerce atorlugu, nittartagaq atorlugu niuersinnaanermut periarfissaq. Takorluuinnarsinnaavat Amazon blockchainip silarsuanut ikkullugu periarfissaq aatsaat aallartisaruttorpoq. Taakku saniatigut Platin Hero crowdfunding, tassa ataatsimoorluni aningaasanik katersineqarsinnaanermut periarfissaq nutarsarneq aatsaat aallarteruttorpoq, piffissamilu tulliuttumi annertoorujussuarmik atugaalerumaartussaammat. Assersuutigiinnarlugu Snoop Doggip taanna aqqutigalugu aningaasanik katersiniarnissaanut pilersaarusiornikuuaa. Nammineerluni exchange, tassa paarlaasseqatigiittarfik kryptot atorlugit imaluunniit aningaasat ulluinnarni atortakkagut, bankimi atortakkagut, eurouppata, dollariuppata, allalluunniit aningaasat pingaarnerit atorlugit paarlaasseqatigiinnermut periarfissaq aatsaat aallartileruttorpoq. Piffissami tulliuttumi ukiup nutaap aallartippallaartinnagu imaluunniit ukiup nutaap aallartissimanerata kinguninnguani PLCU Travel Platform aallartittussaavoq. Illit feriassaguit imaluunniit arlaannik angalassaguit 90% tikillugu sipaaruteqarsinnaanerit aallartileruttorpoq. Taamaaginnanngikkaluartoq taakkua 100% cashback. Tassa aningaasartuutigisavit tamakkiisumik uterteqqissinnaanera periarfissaq aamma ammartussaavoq. Taakku saniatigut 100% cashback programmi aallartereernikuuvoq, illillu maannakkut periarfissaqalereernikuuvutit taanna peqataaffigissallugu. Maannakkulli itinerusumik iserfigisassarput tassaavoq PLCU Minting teknologi atorlugu akuersissummik minterisinnaanermut. Minterineq isumaqaannarpoq illit nammineerlutit qaammatikkuutaartumik PLCUX coinsinik nammineerlutit sanasinnaanerit pigilersinnaavat. Taannalu assigiinngitsunik appinik marlunnik pisariaqartitsiinnarpoq. Appit marluk pigigukkit qaammatit tamarluinnaasa illit mobilit atorlugu aningaasanik sanaartorsinnaanerit ammarsinnaavat. Maannakkorpiaq piffissami tulliuttumi, pingaartumik uani qaammammi, qaammat qiteqquppallaartinnagu aallartikkaanni, tassani anguneqarsinnaasut tassaaginnarpoq minterisinnaassutsit sukkassusaa annertunerusumillu immersinnaanera piffissami killiligaasumi maannakkut periarfissiissutigineqarami. Tassa maannakkuuvoq, piffissaq maannakkuuvoq illit peqataaffigisinnaasat. Taannalu peqataaffigissagukku mobiilinni appit marluk pisariaqartitat marluinnaapput. Walletsilu taavalu farmimik taaguuteqartoq. PLCU Wallet aammalu PLCU Farm. Taakkua marlunnguit atorlugit ullut tamaasa atortakkanni mobiili atortakkat aallaavigalugu minterisinnaanermut periarfissaq akuersissummik peqaleruit immerlugu aningaasanik sanaartorsinnaanerit aallartissinnaavoq. Piffissarlu maannakkorpiaavoq peqqutigalugu PLCU-p nalinga kryptop silarsua alla peqatigalugit. Taassuma taakkua nalilimmik Tamarmik appariartortut isikkoqaramik. Tassa piffissami tulliuttumi taasartagaanni bull market. Piffissap ingerlanerani tassanngaannarujussuaq qaffakkiartornissaanut piareersarneq aallarteruttorami. Peqataaffigissagukku annertunngillat iliuusissatit. Siullertut PLCUX-inik peqarnissat qulakkeertussaavat. Namminerlu pissarsisinnaanngikkuit uagut ikiuunnissamut taamaattunik periarfissaqarpugut. Qanoq iliorlutit aallartinnissannut oqaatigereerparput mobiilinni applikationit marluk ikkutiinnartussaapput. Taamaalillutillu illit PLCUX pigisat imaluunniit pisisimaguit uagut aqqutigaluta allalluunniit aqqutigalugit namminerlu pisisinnaasimaguit qaammatini 12-ini, tassa ukiup ataatsip ingerlanerani qeritittussaavatit attorsinnaajunnaarlugit. Taamaalillutit smart contractimik pissarsissaatit. Smart contracti pigilerukku minteri akuersissut pigilersimagukku aappaa tassa iliuuserisassat. Pingajuattut tassa inerneriinnartussaavaa illit qaammatikkuutaartumik maannakkorpiaq 57,5% ikisimasavit aningaasartai utertissinnaavatit. Assersuutigiinnarlugu 1000 kronip nalinganik PLCUX-inik pisisimaguit, qaammatit tamaasa, qaammammut 575 kroner utertartussaavoq. Qaammatini 12-ini. Qaammatikkuutaartumik taakkua tunniunneqartarput. Naatsorsoraannilu tassa ukiup ingerlanerani 6900 kroninngorluni utersimassaaq. Tassungaannaq killinnavianngilagut. Aamma ikisimasat 1000 kroniuppat 10.000 kroner tamakkerlugu utertissinnaavat. Taanna qerititsinerminngaanniit ukiup ataatsip ingerlanerani blockchainimi parnaarunneqaannartarpoq. Parnaarunneqarneranilu ukiup ataatsip ingerlanerani blockchainip akilertartussaavaatit qaammammut 57,5%-ia maannakkorpiaq. Uuma qaammatip 15-iata tungaanut 57,5%-imiippoq. 15-iata kingorna procentia appartussaavoq, immersinnaassusaa aamma appartussaalluni. Taamaattumik piffissaq maannakkuuvoq. Annerusumik oqassagaanni piffissarluunniit eqqarsangaatsiarnissamut maannakkorpiaq periarfissaqanngilatit. Ernumassutigineqarsinnaasut tassa assigiinngitsuusinnaapput, kryptop silarsua qummullu ammullu ingerlaartuuvoq. Taamaattumik uuma siunnersuinermi ajutoorfigisinnaasai imaluunniit iluaqutigisinnaasartai piffissami kingullermi ukiualunni taamatut ingerlatsinermi taakkua malinnaaffigisimagaanni tassa ajutoorfiusinnaasut tassaapput PLCUX nalinga appariisaassagaluarpammi. Kisianni uani nammineerluni teknologiip iluani aaqqissuussaareerpoq PLCUX-ip nalinga maannakkorpiaq 100.000 dollarimut inissinneqarnikuuvoq. Appasinnerulaaminersinnaavoq, aamma qaffasinnerulaaminersinnaavoq. Taamaattumik piffissami tulliuttumi minnerpaamik ukiuni marlunni annaasaqarfiunissaa naatsorsuutigisassaanngilaq. Atorluassagaanni piffissaq kingulleq, piffissaq tulliuttoq, 57,5%-imiinnerani, immersinnaassusaa qaffasinnerani, tassa maannakkut iliuuseqarnissaq. Piffissami tulliuttumi qaammatini 12-inni qaammatikkuutaartumik aningaasartai tigusinnaavatit. Taakkulu aningaasat aamma minterimut ikeqqinneqarsinnaapput, suli piffissap ingerlanerani nammineerlutit sanaartukkatit amerliartortissinnaavat. Taannalu taaguuteqartinneqarpoq compounding. Tassa aningaasat pineqartut ikeqqinnerani compounderneqartarput. Tassa ikeqqillugit erniorteqqinneqarnerat. Taamaalilluni qaammatit pingasut ingerlanerinnaani minterimut akuersissummik peqalernerit aningaasallu ikisimasatit tamaavisa qaammatit pingasut missaat ingerlanerani ajornaquteqanngitsumik tamaasa utertissinnaavatit. Imatut naatsorsukannertarparput maannakkut. Aningaasat ikisassatit imaluunniit minterip immersinnaassusaa 30%-ia tikillugu immeriarukku piffissami tulliuttumi nammineerlutit piffissap tulliuttumi taakku nammineq aningaasat tigusartakkatit ikisaqattaarukkit taava piffissap ingerlanera sukkanerussuarmik imminut akilersinnaanera takuneqarsinnaavoq. Taamaalillunilu maannakkorpiaq pisariaqartitat tassa marluinnaapput. App Store-imiipput aamma Google Play-imiipput akeqanngitsumik aaneqarsinnaasut. Linkimillu nassinneqaruit aamma akeqanngitsumik misissuataarsinnaakkuttorpat suumitaava ukua periarfissat ilinnut periarfissiissutigineqartut saqqummiinermi. Imaassinnaavoq una immiussaq isiginnaarsimagit. Taamaattumik inuk uanga immiussamik nassiussoq oqaloqatigiuk maannakkorpiaq minterinermut sukkassuseq aammalu minterutip immersinnaassusaanut tunngasoq paasiniaaffigiuk sumut killinnersoq. Imaassinnaavoq uuma tusarnaarnerani appaallareersimasoq. Taamaattumik november 15-iat tikippallaartinnagu midtermimik akuersissummik peqanernissat pingaaruteqarpoq. Kingusinnerusukkut immersinnaavoq taanna ajornartoqanngitsumik. Akuersissut pisiarineqarsinnaasut akit assigiinngitsuupput. Taakkunanilu akia qaffakkiartortillugu Max Loadimik taaneqartartoq, tassa immersinnaassusaamik taaneqartartoq. Taamaalillunilu piffissap ingerlanerani PLCUX-it qeritissinnaasatit, nammineq sanaartorsinnaasatit qaffasinnerujartortussaapput angineq alliartortumik toqqaaguit. Minnerpaaq akiliutissaq tassaavoq 110 euro. Taassuma immersinnaassuserivaa 0,002 PLCUX. Imaluunniit ullumikkut dollarinngorlugu imaluunniit euronngorlugu 200 europ missaani immersinnaassuseqarpoq. 200 euro qaammatikkuutaartumik utertissagaanni 57,5 procentia maannakkorpiaq periarfissaavoq qaammatini 12-ini tulliuttuni uterteqartaarnissaa. Starteri pisiarissagaanni 550 euroqarpoq. Taassuma immersinnaassusaa 1000 europ missarpiaaniippoq. Basici 2000 europ missarpiaani immersinnaavoq. Taava medium 10.000 europ missarpiaani immersinnaavoq. Alliartorput taakkua tamaasa. Qummut isigigutsigit immersinnaassuseq qaffasinnerpaaq pisiarissagaanni taamaattumik naatsorsoqqissaagassaavoq piffissami tulliuttumi sunarpiaruna uanga pilersaarutigigiga. Illit pilersaarutit apeqqutaalluinnarpoq. Eqqaamaannassavallu ukua Max Load immersinnaassusaannut tunngasut november 15-iata tungaanut killeqarmata. Taassuma kingorna affaannanngortussaavoq. Nalinginnaasumik immersinnaassusaat aallartittussaavoq. Tassa piffissami tulliuttumi periarfissatsialassuuvoq. Sukkanerusumik aningaasat amerlanerujussuit nammineerlutit sanaartorsinnaasat periarfissatsialassuaq atorluarusukkukku maannakkut piffissaavoq. Oqaatigereerneratut piffissami tulliuttumi aalajangeruit linkimik nassinneqarnissat. Akeqanngitsumik nalunaarnissamut linkimik nassinneqartussaavutit. Taassuma tulliatut pingaaruteqarpoq aalajangeruit minteri sorleq, akuersissut sorleq atorusunnerlugu, taannalu ultimafarm.com-imi iserluni misissuata taaneqarsinnaapput. Appit marluk pingajuattut aasassaraatit, walletsilu farmilu. Taakkulu tamaasa qanoq ilillutit ataqatigiissinneqarsinnaanerat uanga saqqummiinermi aggersaasumut imaluunniit immiussami nassiussisumut paasiniakkit. Taamaalillutit ajornanngitsuaqqamik annerusumik iliuuseqanngikkaluarlutit aningaasanik isertitaqarsinnaanerit piffissami tulliuttumi peqataaffigisinnaakuttorpat. Taamaalilluni suna tamarmi nunarsuarput assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqartitsisoq. Username tassa atuisutut maili atukkat, taava passwordi, kode atortakkat nunarsuarmi assigiinngitsorpassuarnik periarfissaqartitsisumut assigiinngitsunik iserfissanik atorsinnaanngussavat. Taakku iluaniippoq cashback programmi. Cashback programmi naatsumik oqaatigissagatsigu aningaasat piffissami tulliuttumi atorumaakkat naatsorsoriarlugit assersuutigiinnarlugu kiassarnermut innaallagissamulluunniit qaffalersut taakkua paasereerpagut qaammatikkuutaartumik illoqutigiinnut 44 kroner sipaartarusukkukku piffissami tulliuttumi ukiumut taakkua amerlisarukkit 500 kroner missarpiaaniippoq. Sinnilaarlugulu ikisissaguit taakkua tamaaviisa ukiup ataatsip ingerlanerani ukiumut akiliutissaq tamakkerlugu ikeriarlugu qaammatikkuutaartumik 57,5 procent uterteqattaarsinnaavat. Aappaattut debitkorti, nunarsuarput tamakkerlugu akuerisaasut Mastercard peqataaffigisinnaavat, oqaatigineqareersutut kryptut aningaasaanik, Bitcoinit, Ethereumit, PLCUX, PLCU allallu pingaarnerit taakku assigiinngitsunik immerneqarsinnaavoq. Aammalu dollari, euro, yen, yuan, tuluit pundii pingaarnerit tassunga kortimut ikineqarsinnaapput, nunatsinnilu ajornaquteqanngitsumik atorneqarsinnaallutik. Piffissami tulliuttumi angallassinnaanermut periarfissaq aamma peqataaffiginissaanut isersinnaanissamut akuersissummik peqalissaatit. Taakku saniatigut ilitsersorneqarsinnaanerit assigiinngitsorpassuit akeqanngitsumik aamma ilinnut periarfissiissutigineqartussaapput. Aamma uani peqataanitsinni uagut attavigisarput aqqutigalugu ilitsersorneqarsinnaaneq aqutsisutut qanoq namminersortuaqqatut ingerlasinnaanermut periarfissaq aamma periarfissatsialassuuvoq. Ataatsimoortoqatigiippugut amerlasoorsuulluta nunarsuatsinnilu amerliartuleruttorpugut. Taamaalillutit piffissami tulliuttumi aningaasaativit ima kaaviiaartinneqarnerat iserfigisinnaavat. Siullertut Farmi pigilersimagukku, nammineerlutit farmi pigigukku, taanna farmi nammineerluni aningaasanik nammineq pilersitsisartussaavoq, sanaartortussaavoq, tassa minting profits, minterinermi aningaasat isertitat. Aningaasat isertitat taakkua USDT-nngorteriarlugit voucherinik, gift voucher, taamaalillutit sanasinnaavatit, tassa cashback programmi uani eqqarsaatigalugu. Aningaasaatit taakkua kaaviiaartinneqarsinnaanerat piffissami tulliuttumi. Voucherinik pisiguit, assersuutigiinnarlugu 1320 euro nalinganik pisiguit, qaammatit tamaasa 110 euro nalinganik illit bankerni. Uani uuma silarsuata bankiani. Taassuma bankip allaanerussutaa imaaginnarpoq kryptollu aningaasallu nalinginnaasut atorsinnaanerannut akuersissummik peqareerpoq. Taamaalilluni aningaasaqarnerup nalinginnaasut aqunneqarnerat silarsuaaneereerpoq. Ajornaquteqanngitsumik suna tamarmi ingerlasinnaalluni. Taamaalilluni cashback programmi atorlugu farmimillu ikiseqqittarnermi kaaviiaartitsineq akeqanngitsumik inoriaaseqarnermik aallaaveqartoq annerusumik tusarfiginerusukkukku saaffiginninnissamut periarfissaqartarputit. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigiuk una saqqummiunneqartoq ilinnut tulluartuugaa imaluunniit allat assigalugit tusarnaarakku qujariarlutit tullianut ingerlaqqikkusukkuit piffissallu kingusinnerusukkut uterfigineqarsinnaanerit ammatissinnaagukku oqaluttuussinnaajumaarpatsigit taamanikkussamut sumut killippugut taamatut nammineerlutit minterinitsinni aningaasallu kaaviiaartinneqarneranni akeqanngitsumik inoriaaseqarnermut sumut killinnerpaamik oqaluttuarisassaanut periarfissaqarnissarput neriuutigiinnassavarput. Neriuppungalu maannakkut nunarsuatsinni 1,5 million missaani atuisuusut PLC Ultimap ataani inissisimalereersut qaammatikkuutaartumillu ukiup tulliani 1 milliard euro sinnerlugu qaammammut kaaviiaartinneqartalernissaanut peqataarusukkuit maannakkut aallartinnissat. Qujanaq malinnaagavit, annerusumik apeqqutissaqaruit uanga uunga saqqummiinermut aggersaasumut imaluunniit uanga immiussamik nassiussisumut saaffiginnigit. Periarfissaqaruillu aamma saqqummiisumik toqqaannartumik saaffiginnittoqarsinnaavoq. Qujanaq malinnaagavit.